Haino hai tangsalo kirima singsa kaisa lahar patimungo chokha khoroksa rwng swrwngnaini langma. Abo hai kheno thwi mwrajak tei khoroktham rwng swrwngnairok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Kumarghat sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimung tangsal diporo Kumarghat thanani Masmara amchaio. Tangsal diporo Kumarghat thanani Masmara amchaio MZ054958 marini khungsa bike no TR02K1601 marini khungsa truck malkhung thutaimani bai patimung thayano langma chokha khoroksa rwng swrwngnaini langma. Abo hai kheno thwi mwrajak tei khoroktham rwng swrwngnairok. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno Kumarghat sakham nogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Kumarghat thanani police. ইনফরমেশনটা হইল, একটা বাইকে চারজন স্টুডেন্ট ওই দিক থেকে যাইতেছে, আর তারপর একটা গাড়ির লগে ভারি খাইছে। স্পটে একটা হ্যাঁ, স্পটে একজন মারা গেছে, মারা গেছে। আর There are three person in the bike, sir, that means. না, আমরা তো কোনো কিছু পাইছি না, স্যার, আমরা তো একটু আগে আছি। So, where is the driver of the car, of the vehicle, sir, right now? Driver এখনো আপাতত এই স্পটে নাই, স্পট থেকে সরে গেছে। আমরা খোঁজার চেষ্টা করতেছি। ইনসিডেন্টটা দেখছেন দাদা আপনি? দাদা, আমি দেখছি না, আমি তখন গাড়ি আইছি। ও, আপনারা দেখছেন না? না, না, আমি এই মাত্র এলাম। আমরা তো দেখছি না, কিন্তু হিসেবে গাড়িটার ফল্ট হয়, বাইকের ফল্ট। মানুষ মারা গেছেন ওইখানে? মারা গেছে একজন। স্পটে? Spot. Ni lukurok bai bujaknani kirijagwi malkhung yakarwi kharwi thangkha truck malkhungni driver. Bureau Report, Chini Khorang.